Selamat datang kembali di toko mesin packaging berkualitas Mitra Packindo Machinery. Kali ini saya akan menjelaskan satu produk mesin terbaru yang tentunya berkualitas dari Mitra Packindo Machinery, yaitu pistol pemanas. Seperti apa kegunaan pistol pemanas ini? Terus ikuti video ini. Sebelum saya memulai demo daripada mesin pemanas ini, saya akan menjelaskan dua macam botol. Satu macam botol adalah botol yang belum dipanasi, yaitu dengan kondisi plastik masih kendor ya, bisa dilihat. Dan yang kedua, nantinya kita akan menggunakan mesin pistol pemanas ini untuk menjadikan botol menjadi bersegel dengan plastik segel yang sudah ketat sesuai dengan botol. Seperti apa kegunaan mesin pemanas ini? Kita akan sama-sama mengoperasikannya. Pistol pemanas ini terdiri dari dua mode 1 dan mode 2, di mana mode 1 menggunakan daya listrik yang lebih rendah daripada mode 2. Penggunaannya sangat sederhana. Di sini saya sudah memiliki botol dengan plastik yang kendor. Saya akan mendemonstrasikan untuk penggunaan mesin pistol pemanas ini. Caranya sangat mudah. Saya hanya akan menggunakan mode 1. Caranya seperti ini. Jauhkan tangan Anda dari pistol pemanas karena pistol pemanas ini sangat panas. Sudah selesai. Demikian bisa dilihat hasil daripada pistol pemanas ini. Plastik yang tadinya kendor sudah ketat mengikuti bentuk botol. Demikian penjelasan mengenai pistol pemanas. Anda tertarik dengan pistol pemanas ini? Silakan menghubungi kami melalui website di www.mitrapackindo.com atau di nomor yang tertera di layar Anda. Demikian penjelasan singkat mengenai pistol pemanas. Terus ikuti video-video kami dan Anda dapat mendapatkan penjelasan mengenai mesin-mesin berkualitas. Sekian dan terima kasih.